un, una, after, después, after, tras, after all, después de todo, also, también, although, a pesar de, although, aunque, although, pese a, an, un, an, una, and, y, as, como, as if, como si, as long, mientras, as long as, mientras, as long as, siempre que, as soon as, tan pronto como, as though, como si, at least, al menos, because, porque, before, antes de, before, antes, besides, además, but, pero, by the time, por el momento, consequently, consecuentemente, despite, a pesar de, despite, pese a, even, incluso, even if, incluso si, even though, a pesar de, eventually, eventualmente, for, para, for example, por ejemplo, fortunately, afortunadamente, furthermore, además, given that, dado que, hence, por eso, however, como sea, if, sí, in brief, en breve, in case, en caso, in effect, en efecto, in fact, de hecho, in order that, a fin de que, in other words, en otras palabras, in particular, en particular, in spite of, a pesar de, in view of, en vista de, indeed, de hecho, instead, en vez, instead of, en vez de, lest, no sea, meanwhile, mientras tanto, moreover, además, nonetheless, sin embargo, nor, ni, now that, ahora que, of course, por supuesto, on the contrary, de lo contrario, once, una vez que, or, o, otherwise, de lo contrario, overall, en general, provided that, con tal que, rather, en lugar de, rather than, a fin de que, since, desde, so, así, so, entonces, so that, así que, spite of, a pesar de, still, todavía, surely, seguramente, surprisingly, sorprendentemente, than, que, that is, eso es, the, el, la, las, the, lo,
the, los, then, entonces, therefore, por lo tanto, though, aunque, thus, de este modo, to illustrate, para ilustrar, to sum up, para resumir, undoubtedly, indudablemente, unless, a menos que, until, hasta, when, cuando, whenever, cuando sea, whereas, mientras, wherever, donde quiera, wherever, lo que sea, whether, ya sea, while, mientras que, yet, todavía, a, uno, absolutely, absolutamente, after, después de, all in all, considerándolo todo, although, aun cuando, although, pese a que, and, uno, and, as long, siempre y cuando, as long as, siempre y cuando, as soon as, en cuanto, at all, del todo, at all, en absoluto, before, antes de que, besides, además de, but, sino, consequently, como consecuencia, despite, a despecho de, even, siquiera, for instance, por ejemplo, fortunately, por fortuna, given that, ya que, in contrast, a diferencia de, in fact, en realidad, in order that, para que, in summary, en resumen, in view of, ante, indeed, en efecto, instead of, en lugar de, lest, para que no, meanwhile, entre tanto, naturally, naturalmente, nevertheless, no obstante, not at all, en absoluto, of course, desde luego, on the other hand, por otro lado, or, otherwise, de otra manera, overall, en conjunto, provided that, siempre que, rather, bastante, rather than, en vez de, since, desde que, so, así que, so that, de modo que, specifically, específicamente, still, aún, surprisingly, asombrosamente, that, que, therefore, por tanto, thus, por lo tanto, to illustrate, ilustrar, undoubtedly, sin duda, unfortunately, desafortunadamente, until, hasta que, when, cuando, whenever, en cualquier momento, wherever, donde quiera que, while, mientras,